Alo, no truth in this world. Nta kuri kuri mwisi. Ni Marake Dube, sonza kwali Yesu translator. Indirimbo rero igeze ahantu ndaryoshye cyane gusa my friend. Nta kuri kuri mwisi, no truth in this world. Sonza kwali Yesu translator. Indirimbo neza mwitonze neza. Aza kwa ikigo. No truth in this world my friend. Nta kuri kuri mwisi. Bagiye nashitse ubuzima bwanjye mu kaga imyaka yose my friend. Marake Dube yishingiye umuntu kumbure ndagukingira kuri byose wakoze. Mbize neza bageze muhikirane ibyo byose nabikoze kubera amasezerano wansezeraniye. Amasezerano batashikije kumviriza byagenze my friend ushitsa wavuze ko mfuye nawe uzopfuye yawagaye abakundanye asezeraniye ko igihe byago bizonshikira uzobuhari. Amasezerano akomeye rero no truth mumvize neza iyo bigana nta kuri kuri mwisi ariko igihe byago bishikira byagenze gute sinakubonye. Igihe byago bishikira ntaboneze when to be found. Amasezerano my friend Marake Dube ntabwo kuri mwisi sirazunguruka the world turning around indirimbo the world turning around my friend sirazunguruka aho ejo hahisa hinduka ejo hazaza we today being come tomorrow aho ibinyoma bihinduka ukuri where your lies come to truth. Ukuri nako gahinduka ibinyoma where the truth becomes lies. My friends nako kuri muri isi no truth in this world my friend. Indirimbo Marake Dube no truth in this world indirimbo nako kuri muri isi bagenzi mugabo tuma mu rusengero go preach in the church. Bigeze kure naho mu rusengero bagenzi arigisha gushika hamwe so gatemba mu maso the preach you when the tears land in his face. Arigisha nka yaritse ariko izuba rirenze amasengesho usanga ari umusuma konje ikibanje ko uri gani igihe izuba rirenze usanga ari umurozi my friend ko bitoroshye indirimbo indirigana kandi bakiri byose mu izina ry'umuremyi. Ugaye bamwe bavuga ngo Yesu yantumye ibintu ngo nakweretswe ko my friend babaza ko iyo ariyo nzira Imana ishaka kubicamo. Karabaza Marake Dube kuko imigi yakoze Imana kandi mutaribo zirazunguruka my friend the way turning around indirimbo zirazunguruka aho uyu munsi ahinduke ejo. My friend aho ibinyuma bihinduka what brother count of blue indirimbo Marake Dube kwanza kabari Yesu translator aho kazuza gahinduka kahise the future becomes the past. Nta kuri kuri muri iyi si my friend no truth in this world. Nta kuri kuri muri isi ni Marake Dube nta kuri kuri muri iyi si no truth in this world. Sobanuza kabari Yesu translator good luck nice friendship n'amaze mushubuhizi akaba ari mushesha mu gakino ho gusobanura ariko mushigikire atabyoroshe abagenzi. Nta kuri kuri muri iyi si aho mwema guseza ngo nzo guhakaza maze amashuri muyomba gasanga maze amashuri baye kibandi kandi we mutuzuye ariko amazina guseza ngasanga igihe twazipfuza nako rero nta kuri kuri muri iyi si. Marake Dube yapfutse mu ndirimbo yiwe fasha mugeze kure ubutumwa kwe mwese mushikigwe kugira Yesu translator banagira iki ingufu zo gusobanura gasobanuye. Thank you.